Azul fell-akent, azul fell-awen. Aql-aɣ daki di tmesrit n yedlis amaziɣ, tazrigt tis rebɛa daki deg At Wasif, anda i d-nemmuger Massa Uld Larbi Lila. Ansuf yes-m, aslama-inem ɣer At Wasif. Aslama-k, ṣaḥit ɣef leɛraḍa-nwen. Usiɣ-d ɣer daki tama, c'est la deuxième fois i d-ruḥeɣ ɣer daki. Tazwara, qeddem-d iman-im i le public bac ad kem-yissin. Oui, kid ttaruɣ les romans. En même temps, ttaruɣ ticeqqufin n uzekka, i warrac imecṭuḥen, wala imeqqranen. Nekkini d acu umi ttakeɣ aṭas, aṭas azal, ttakeɣ aṭas umezruy. Amezruy. Limer ttafeɣ anda tella yakk ayen ay yellan deg umezruy, ad t-id-rreɣ une pièce théâtrale, ad twalin, am akka kan i xedmeɣ tura i Faḍma Manṣur. Akka kan i xedmeɣ, ncallah, i wiyaḍ nniḍen. Akken i xedmeɣ i tagi, ncallah ad s-xedmeɣ i wiyaḍ nniḍen. Akken, mačči kan ad nuɣal ad neqqar kan, parce que lɛibad llan ur qqaren ara aṭas. J'ai préféré ad nwali, ad hedren, akken ad hedreɣ direct. Akken ṣṣut-iw d akken d-ifka. Tfehmeḍ? D waki d amaynut-nni-inem? Waki, d waki kan. Waki ticeqqufin n unezgum n warrac imecṭuḥen, urant s taɛrabt. Xedmeɣ-tent-id i warrac imecṭuḥen akken ad issinen lqima n Azal. Azal i ttrebga. C'est une complémentarité pour les cours qui prennent à l'école. Voilà. Kiki kan i ten-xedmeɣ. Mačči yiwen n titre i xedmeɣ, d 10 i yellan deg-sen. Mačči kan, ur xdimeɣ ara n teḍsa-nni. N tmusni. N tmusni, oui. N tmusni. Mačči n teḍsa. N tmusni akked ttrebga. Tura ma walin akka ki waki, ad s-inin balak ur tɛedda acu, niɣ? Non, nekkini fkiɣ-asen mačči yiwen n titre i xedmeɣ deg-s. 10 n isufar i xedmeɣ akka ki kana. Umi fkiɣ yakk lqima, ma ad tt-ɣren warrac, ad ẓren belli am akken qqaren dders di lakul. Am akken ɣren une leçon di lakul. Dagi mi d-xedmeɣ akka. En même temps, nesɛa daɣen idlisen nniḍen, ncallah. Wagi kan i ketbeɣ kiki kan ɣef la Calédonie. Ad d-iffeɣ deg unebdu-yagi. Wiyaḍ nniḍen daɣen, taya, si mois d'octobre akken, ncallah, daɣen ad d-iffeɣ wayeḍ. Ma tura ussan-agi ad d-iffeɣ yiwen akka ɣef la Calédonie. Akka i d-wwiɣ axbir, aql-ikem ad tettheggiḍ wakken ad d-tessufɣeḍ amezgun n Faḍma Manṣur. Oui. Wakka, ɛla ḥsab akka, voilà, adlis-agi turiḍ, oui, terriḍ-t d amezgun ara d-yeffɣen, ncallah, s liḍen n Rebbi. Ncallah, ncallah, ad tali la pièce-agi, ma yebɣa Rebbi. Dagi ssarameɣ, akken ur ttarriɣ ara kiki, armi ssarameɣ ad tali. Parce que lukan di zeɛma ad ruḥeɣ ad aruɣ kan ayen akken i tekteb, ur qennaɣ ara yes. Rriɣ-tt akkaki, akken ad d-tban, ad ẓren wigad ur ḥmilen ara ad ɣren aṭas, ma ttwalin, nerra-yas azal, en même temps, j'ai ressuscité la vie de cette femme. Vraiment. Mačči d, nekkini ur ttxemmimeɣ ara kan amek i tlul, neɣ amek i tella di la société. Amek, ɣas la société, elle l'a refusée, mais nettat tḥemmel la société-ines, tḥemmel akal-is, tḥemmel anda i tella. D waki i kem-yessawḍen i wakken ad textireḍ Faḍma Manṣur, mačči yiwet nniḍen. Voilà, d waki i d-yessawḍen ad xedmeɣ Faḍma Manṣur, mačči d Faḍma n Sumer. Mačči, ula d Faḍma n Sumer, ɛla kulli ḥal, s wazal-is. Faḍma n Sumer, ahat tban. Tban ur tesɛi ara lquyud nniḍen. Ur tesɛi ara, ur tesɛi ara uguren, ur tesɛi ara uguren di la société. Par contre, tagi tesɛa ugur. Uguren d imeqqranen, meqqrit. Même asmi temmut, ugin ad tenṭel deg wakal-is. Ahat tebɣiḍ ad d-tzekneḍ uguren akk tufa, amennuɣ n tmeṭṭut à travers l'histoire. Ah oui, amennuɣ n tmeṭṭut. Beɛda amennuɣ n tmeṭṭut taqbaylit. Ah, tmeṭṭut taqbaylit, wa tezmer ad tɛic s nnif-is, ad tɛic, ad tdafeɛ iman-is, ama yella urgaz ɣer-s, ama ulac-it. Am yemma-s. Tesker-iten-id, ɣas ulac argaz ɣer-s, mi tesker-iten-id, tesker-d arraw-is, tettnaɣ fell-asen. Wagi kan akk i d azal i fkiɣ aṭas, aṭas i Faḍma Manṣur, wala la famille Tamruc, akka, rriɣ-as yakk tajmilt, rriɣ yakk azal. Ncallah, ayen i nessaram ad d-yili, wa ferḥen s medden. Amek i tufiḍ tamesrit deg yidles amaziɣ dagi deg At Wasif? Di tezrigt tis rebɛa, amek i m-d-tban? Iban-iyi-d lḥal yelha, même asmi d-ruḥeɣ akken la dernière fois-nni, lakin telha mliḥ daɣen. Ur tettu ara. Tura simmal ad d-snulfun aṭas wid yettarun tamaziɣt. Ayen i remarquiɣ, aṭas wid yettarun tamaziɣt, aṭas, ɣas ma yella bɣan ad arun tutlayin nniḍen, mi bṣaḥ, mi faf, nefka-yas azal mliḥ, mliḥ i tutlayt-nneɣ, xaṭer ma yella mačči d nekkni ay iḥarben fell-as, ay iḥarben fell-as, ad tt-nettu. Parce que zik, nnuɣen fell-as, nnuɣen fell-as, nnuɣen f akal, nnuɣen, ass-agi ad ttnaɣen fell-as avec la plume. Tout à fait. S wallaɣ. S wallaɣ. Ass-agi d amennuɣ n wallaɣ, mačči d amennuɣ n yiɣallen. Akka, oui. Lila Weld Lɛerbi, yelli-s n At Saɛda deg Iɛeṭṭafen. Yelli-s n Ayt Dawed. Yelli-s n Ayt Dawed deg Iɛeṭṭafen. Amek i tettwaliḍ At Wasif? At Wasif, nekkni, teɛǧeb-iyi. Si zik ttcekkiren-t-id medden. La, akka. Si zik qqaren-ak sɛiɣ nnif. Qqaren-ak sɛiɣ nnif, nnan-ak winna ay yeṭṭef lḥal deg At Wasif ur yettagad ara. Akka i t-id-qqaren si zik. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ansuf yes-m tikkelt nniḍen ɣer dagi ɣer At Wasif, s lferḥ d ameqqran akka i kem-id-nemmuger. Nessaram-am tabɣest, afud igerrzen. Ncallah dima ɣer zdat. Tanemmirt-ik ula d keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s umɛaṛun.